Hona jwale re metsotsong e leshome hantle ka morao hora ya borobong. Lenaneo lena le kena ke lenaneo la Makgulong A Matala. Ha hona tshebeletso e nang le lenaneo le kareng lena. Ditshebeletsong tsohle tse leng teng ka hare ho lekgotla la kgaso la Afrika Borwa. Makgulong A Matala. Horenyane ya leshome ke talata mofokeng e motle. A tseba o tsamaya le nna a tsamaye mmoho le wena. Ngwaneso ye, ngwaneso moreneng, o seke wa phela ka tshabo modimo o teng. O seke wa phela ka letswalo modimo o teng. O seke wa phela ha bohloko ka baka la sera se kgathatsanang le wena. O seke wa phela ha bohloko ka baka la lehloyo leo le bonang le shabane le wena, le tobane le wena. Lehloyo leno ngwaneso le seke la o phedisa bohloko lefatsheng leo modimo a o fileng lona. Lehloyo leo le bonang tsatsi le leng le tla fela. Sera seo se bonang tsatsi le leng ha o sa tla se bona. O seke wa phela bohloko lefatsheng lena ka baka la sera se kgathatsanang le wena. O seke wa phela bohloko lefatsheng lena ka baka la sera se o buang ha bohloko, se o senyang le lebitso, se sa phomoleng, se sa bua ka wena. Ho na le sera se jwalo lefatsheng ha se kgone ho phomola, se sa bua ka wena. Sera sena se kgone ho phomola, se sa o senya lebitso. Sera sena ha se kgone ho phomola, se sa ka sa batla batho ba dumellanang le sona hore se o senye lebitso. O seke wa phela bohloko ka baka la mofuta o jwalo wa motho. O seke wa phela bohloko ka baka la mofuta o jwalo wa motho ya sa kgoneng ho phomola a sa bua leshano, ya sa kgoneng ho phomola a sa bua hampe ka motho e mong. Ho na le motho ya jwalo ha phomole a sa bua hampe ka motho e mong. Kore ha tsoa o seng jwalo ka ha tsuile o seng tjena, o tsuile ka leshano ile o bua motho e mong hampe. Ha robala menwana ya hae e ne e bua leshano ka wena. A ngola mona ho marangrang a bua leshano ka wena. Menwana ya hae e ne e sebetsa mona e ngola leshano. Tsatsi le menwana eo e tla sotheha ke ramatiki ke leshano. Tsatsi le modimo o tla mo sotha menwana, o tla mo sotha menwana tsatsi le modimo ka leshano leo. O tla ba sa kuli jwalo ka batho ba bang ba kulang, ba be le bothata ba ramatiki, empa e tla be ile ramatiki ya leshano. Modimo a mmontsha re ha o sa tla ngola batho mona di-cellphone-ung, o bua leshano ka menwana ya hao. O itlhokomele, o itlhokomele. Leshano leo le etsang ka batho, leshano leo le etsang ka motho, ha o le etsetse wena empa o le etsetsa Jehova. Leshano leo o le etsang motsotsong wa hona jwale, sona seo se ngotseng maobane, sona sena seo se ngotseng maoba, sena seo tlang o se ngola ka jeno mantsibuya, ha o se ngolle wena, o se ngolla Jehova. Tseba hore Jesu wa Nazareta le yena o tseba ho bala cellphone, o tseba hore Jesu wa Nazareta o tseba ho bala melaetsa, tseba hore Jesu wa Nazareta le yena o tseba ho bala WhatsApp, tseba hore Jesu wa Nazareta ha ona ntho a sa itsebeng fonofono mona, tseba hore Jesu wa Nazareta o tseba le pin ya hao yona yena yeo nna ke sa itsebeng, empa Jesu wa Nazareta pin yeno yo ngolang ka yona wa itseba. Jesu wa itseba le Twitter yeno, Jesu wa itseba Twitter yeo e ngotseng maobane, wa itseba Twitter yeo tlang ho itweeta ka jeno, wa itseba voice note o tlang ho e romela. O seke wa bapalla modimo wena, o seke wa bapalla modimo wena, o seke wa bapalla Jesu wa Nazareta hle.
o a tseba le gona jwale ha o tswa gore o ile o seba mang o a tseba le dibitso le o tlang o le bitsa ha o fihla mo o a tseba Jesu o a tseba o a o bona ke a morata Jesu ke a morata Jesu wa Nazareta o tseba voice note e rometseng maobane ke fuwe ke na le wena o seng ha letsatsi lena o a tseba le seo se ngotseng maobane o modimo wa tseba hle gore o ngotse wa reng ka motho e mongwe wa tseba gore o bua o reng o tseba le ha o morera le kopane le banna le kopane le banna le rera modimo wa tseba gore le rera eng le kopane le basadi le rera modimo wa tseba gore na le rera eng o tsama o ile o bua ka mo o buang ka teng kae mo o buang teng modimo wa tseba batho modimo wa tseba tsatsi le leng motho mong o bua batho hampe bile le lekwala o bua batho hampe e le lekwala ha ba se ba molata mona ka ditaba tsena tse ntse di bua ka batho ha sa tseba horeng ha sa tseba hore na o reng o tseba ho bua a be batho ka mo ba ba ngole le di cell phone mona a ngole e le lekwala lena le tshabang lo ko matswekere e le lekwala lena le ka reng ha o le fatswekere hey empa motho a be a ntse a bua empa motho a kgone go tšhaka a ile o bua o seke wa tshoswa ke sera se jwalo ngwaneso ke a o kopa ngwana mme ke a o kopa tswela pele ka bophelo ba hao ema sebetsa ha o sebetsa ha o sebetsa ile ka bala buka e ngotsweng ke Dr. Monroe moruti e moholo Miles Monroe a bua ka mosebetsi a re mosebetsi itse ha etsa diphuputso a fumana gore lentswe lena le reng mosebetsi ke lentswe le reng ha o sebetsa o fihlela sepheo sa hao mosebetsi o bontsha le hore na o motho ya jwang mosebetsi o a o bontsha bile wa o supa hore semelo sa hao se jwang a re mpa letogo ke le o phelang ka lona a re letogo ke le o tholang tšhelete ka lona o je ha o qetile tsamaye o ya ha o ile robala a re mpa mosebetsi Monroe ha o soga man a re mosebetsi o ntsha semelo sa hao mosebetsi o ntsha le buwena o ntsha hore na o jwang a re mosebetsi o beha motho pepeneneng hore na motho o a re ke mosebetsi ono o kgwe jwalo ka sebapadi sa bolo o tla seba sebapadi sena sa bolo gore ai ka mosebetsi wa hae ka lebaleng gore yena o hlaba dintlha a batle ho bona palo a re ke mosebetsi o kore o mono o etsa mosebetsi mme mosebetsi ono a re mpa wa letogo tla mmona o ya mosebetsing wa khutla o ditaba o ya khutla wa tsamaisa ditaba wa khutla wa tsamaya ke wiper a re wa letogo o tla mmona a re letogo le tshwana le wiper o ya khutla nako ngwe ba wiper gore o rona etsa research a sheba rona mosebetsi o etsa eng mothong halleluja a se nna motho motle hai Lesedi FM ke tshwara mabenkele metsotso e 16 jwale e moteng o ifositse e 18 pele go gora ya 10 khotso Tshebeletso e ratwang Lesedi FM ngwana mmehlapa itshele ka dikonkose o tswe o ye kerekeng o tswe o ye mosebetsing hlapa o betse dikonkose tsa hao o etse ntho o tsebang gore ena ntho e tla ntshebeletsa e tla hlahisa gore na ke motho ya jwang o re ha le mane Bahamas
o ile a ithuta hore motho ha sebetsa a tshwere mosebetsi a etsa mosebetsi wa hae a re o tla mmona le ka o aela bana ba hae serobe moo bana ba hae ba dulang teng a re o tla mmona le ka o aela bana ba hae ntlo mona le ka o aela mofumadi wa hae ntlo re jwale mosebetsi wa o ya montsha hore na hantlentle ke motho ya jwang ke mme ya jwang ke ntate ya jwang a re mosebetsi o fapane le letoko a re ka hare o mosebetsi o fumana le hore motho enwa mosebetsi wa montsha hore na ke motho wa nnete kapa a se motho wa nnete na ke motho wa mantswe ya hae kapa a se motho wa mantswe ya hae ke monghadi monro doctor ya senga a robetse hona jwale ha phumule ka khona awusuka madoda manje kwasha khona kwasha endlini kwasha ngaphandle kwasha phezulu ngenze njani mase kunje wandile kamajola ndiyakuthi ngakudinwa awukhulume nami awukhulume nathi baba oh Jesu oh Thixo wabua le rona moshemane wena Leano Monica Machene ke a bona o seng hona le wena Ntshepi Nthoba ke a bona o seng hona khotso wena Mohauma Khalemele a re ntate thuso o bolaile mahlabaka kaofela ke fodile khotso alen ke a bona Thabati Sejabaledi le wena Ausnanki Benata Rantlo le wena Zandile Thebe Lebohang Thulare hai ufumana wena le moaisane ya sa khore ya sa tsebong re ebile o reng ka wena o ya bua o tswa le mona o ya kena o ya tswa hona le motho ya jwalo o ya kena wa tswa ka lebitso la hao wa tswa o ya kena ka lebitso la hao e monga ba o hlodise difestereng o be le maisane ya dulang a o hlodisitse difestereng o be le maisane ya dulang a bila a o shebile le trateng ha hao o be le maisane ya dulang a hlodisa la so a ile le bota mo na le mfela le patso le boteng o a hlodisa hore ho na le motho ya jwalo o le hodimo lona mothemotle le dumetse kana kwe sa fediseng pelo ke tlabe ke lata morute le fumaine ke bua o teng motho ya jwalo o teng mo mamedie ngwana sa ro mmametsa le ka Protea South Soweto ngwana kgolwane a re ko mametse ke le Lesotho ngwana mme ke nwa ke mmona hape Sturman a ro mmametsa le Cape Town ke mmona ke nwa ngwana Malachi a re fela amen Phutane Phumane a re amen Caroline Matlow a re amen Nthabiseng a re o mametsa le ka Kroonstad Modise Nyamatani a re amen mathe moaisane a mathe ka lebitso la hao ke itse ho wena ngwana mme o ske wa leka wa sitiswa ke borra bo motho ka o etsetsang bona bo ske ba o sitisa bophelong ba hao o ske wa sitiswa bophelong ba hao ke sera se batlang ho ema ka pele o ske wa sitisa bophelong ba hao ke tse ngolwang kae kapa kae fela ka wena Jesu o a di bala tsatsi le leng Jesu o tla fana ka karabo ha o betsa sliti ngwanana betsa sliti man rata le thule man ke a leboa Bikimi Kwena ka mona ka Boshofo ke na le wena ha o betsa moriri ngwanaka o ka betsa se Venezuela o ka betsa se Brazilian o ka betsa se Indian ngwanana o ka betsa se Las Vegas o ka betsa se South African o ka betsa afro ya hao hey itukise wena hai fishana kwa ro rekele ntlo ya hao thipa betsa thipa ngwanaka
betsa thipa e se ntho a o bapala di eme di thule di re ngwaneso go eme mama hei wena go eme fate tse kgolo bo mahokane go eme fate tse kgolo bo hei jesa ha modimo o file matla o reke koloi e reke ngwana ka bile ha o ipaka jwale o ipake ka reverse jwale o ipake ka reverse ngwanana o so e shebile diponi mona kapa e se le yone o jwetsang gore o kene jwang ka reverse o so ile ba wata ntho tsa teng bo parking ntho tse buang le wena goba morao tsena go na le koloi tse kgonang o ipaka ngwanaka o so ile ba wata parking ba o eme ka thoko ngwanana ka nako e koloi ya o ikenyang ka garageng ha o qetile o bo re se Hallelujah, amen, hallelujah. Awusuka madoda nakhala kabuhlungu wena butho nayo olanda angazi manje ukuthi umthini masekunje yazi ukuthi manje kuyodile kumthangala mina nyasaba Nkosi yami Thewa Jehova thewa ntate thewa o tle lefatsheng lena la hao thewa ke re ngwaneso ema a ko eme bophelong ba wa tswa ntho e kgonang go lokisa motho ka o na le kgotso ha o na le kgotso wa se hlola sera sa hao wa se hlola hobane o na le kgotso mme tsela tsa o di a bulega tsela tsa o di a bulega hey motho ya mathanka leshano o na le mathata hobane leshano le batla maoto wa bona bohloko ba leshano le batla taxi e tla le tsamaisa leshano le batla maoto a tla le tsamaisa leshano le batla poso e tlang ho le tsamaisa leshano le batla marangrang a tlang ho le tsamaisa leshano le jwalo ha le kgone ho yema mane le batla ntho e tlang ho le tsamaisa ke ka o le sa kgone ho tsamaya le metsi motho a buang leshano le watle la mgama le watla nnana kwa leshano oh bathong e re ketle ke fumane maine khotso mofuteng wa ka e phoka hai gore ke mokgwate hape ka mona phoka ere motho motle ha ke tlo kopanya mofokeng wa ka mona e be ke lata ngwanenwa wa skeye ke lata aveliswa a re sikelela Yehova ke le sedi FM ke sonta bekenga e meraro metsotso ka morao hora ya leshume o tswa ngwana ha ntho tsa o di sedi eme khotso ile teng e re sera so o shebile o bo re ke sa ja monono o bo re ha di radical ntlo ya nna ke ja monono o bo tsho jwalo he ngwaneso ha o fitla o ema kapa o fitla o kena mosebetsing o re dirala di ka ntlo ya o re nna ke eme mona ke ja monono abuti ya modimo a o fa katleho ka tshwara katleho eo ka matsoho ke itse jwale ha o so ikenya kolona o ikenya ka reverse o bo e tloela ngwaneso o bo e theowa o so ile wa iprograma ka hare ka mona go ba koloi tsa morao tsena di a programwa ngwaneso o bo di bitsitse programa tsago o bo o bitsitse mananeo a o bo Makgulong A Matala o bo re fela Makgulong A Matala o bo re GP Makgulong A Matala FS o bo re Makgulong A Matala EC ha o qetile bo ngola nomoro ya ntlo ya hao ha o qeta ngola nomoro mono o re number 809 kapa number 899 ha o qetile o bo bile o re fela 3.4 meter o bo itloela be ikena ka garageng ya mebile itima o bo thola o re tu di radical ntlo o sebetse sliti ngwana ka o ske wa tshaba o sebetse ya hlatsiswang ke nyoko e mohlatsise mekente ha o shotise gele o shotise ya o nyoko e motswereng e tswe ka dinko o etsang wena oh motho motle ho hobe o Makgulong A Matala ho hobe ka jeno ho hobe re shebane le sera mahlong re shebane le motho ya na le mbura ka pelo mahlong ha ke tse ho tsa nna kapa o tsa radio na
ha ke tsebe ho tjha nna kapa ho tjha radio na, ha ke tsebe ho tjha Makgulong A Matala kapa ho tjha dithapo na, ha ke tsebe ho etsahalang fela ho na le mo ho tjhang teng, ho na le mo ho tjhang teng. That brand wa tjha ngwaneso wa tuka ke tsebe rona vele swa ke ena a tjhesang thapo tsena kapa ho etsahala jwang. Ntate Maina ko re ke utlwe rona ke a o fumana kgotso mo e tla ra o khitla metsotso le shome ka mora ho rena le shome mofokeng wa ka e motle ngwana chief o se ke wa kgathatseha ke tla tla wena bane jwale tshwantse ke ye ho borra kgwebo ke kopane le bomma kgwebo kwano mona ba rekileng ho le Sedi FM ka tsele jwale e tla re fela metsotsong e le shome hantle ka mora ho rwa ya le shome ke tla ikopanya le wena phuka ha o le tseleng hona jwalo nka leeto ke tsamaya le wena ka lenaneo la Makgulong A Matala e ka ba o tsamaya ka ra N8 o le N1 N4 N14 N16 o le N2 ke a o bona ka moo ka Val Orange Farm a re motaung bua hle ke Mampho wa Mofokeng ke a utlwa Mampho wena Kenny Kutwane o re haleluya Tauthabati le wena o dutse le nna Thabantwala ke a leboha hle wena Stemmer van Veigugande Darman ho ya tshangwane sokara Makgulong A Matala ha ke tsebe ho tjha nna kapa ho tjha mohlomong le maine wa tjha mo le nteng mo fukeng wa ka ntate Motau hai ho a tjhesa yey o ka kata ntate e tla re ha re 20 past re nke mabenkele tsama ntate Motau nke nyolo ha ile hore mollo so tuka ha Leshano le a tura. Hallelujah. E re ke mpe ke emisa hona moo ke mpe ke rale taba tsa ka hore Leshano le a tura. Leshano le a tura. Ntate Motau le a tura hobane le ho rekisa airtime ka nkane. Hai maile. O tlo bona hore Leshano le bohloko ntate Motau le etsa hore o tsamaye o tshwane koloi ya hao petrol o ya hole. Leshano Leshano le a tura. Leshano le a tura. O na le batho ba sebetsang overtime e sa ba pataleng ka baka la Leshano fela. Hallelujah. Ntate Motau le ha o le jwalo ke a tshepa re ka thusahala ho sengona. Ka kata phoka ya. Ke a tshepa ntate Modimo tlo thusa dipelo tsa rona hore di be le moya o motjha bana ba batho maphelo a bona le ne. Hallelujah. Ntate Motau bana ba batho maphelo a bona a tshoshamane ka baka la Leshano. Oh yes. Empa le ha o le jwalo re dumetse Modimo sengona. Gore Modimo tlo tla re etsa hantle ntate Motau a ke re botse molomo wa Jehova. Ka kata. Re botse molomo wa Jehova nako e seile le khapere 910 le khapere 900 le metsemme di ntate Motau ha ke tsebe ha ka ba bebele ena e tshwana le ya hao ka jeno lena. Are shabe moruti wa ka. Momamedi kgaolo ke a boraro. Buka ke a Daniele kgaolo ke a boraro tso bone hore Leshano le a tura mpa qetello. Le nna le tla bemba lona. O tla moruti tswela pele. Ntate Motau ke kopa ha o ka wa mathela bebeleng ke a tseba hore e ka nna ba ke tshwere e sa tshwaneng le ya hao ka jeno lena. Empa ha o ka wa mathela le qetella makgolo a fitileng bebeleng ya hao. A nang le metso e robedi 708. Ntate Motau ha o ya ho yona o tlo bona na Leshano na le bohloko jwang. Ke ho Daniele ntate Maine. Kgaolo ke a boraro. Daniele 3 ke ho yona. Ntate Motau re emisa moo bahlankana bana ba bararo Shadrake, Meshake le Abednego. Oh yes. Ntho tsa bona di ntse di tsamaya hantle fa di lona le nketsa hantle sengona. Ntate Motau bahlankana bana ba tsitsitse tabeng ya bona. Hallelujah. Nako tse ding Leshano le tsitswa ke ba o tsitsitse nthong ya hao. Nako tse ding batho ba o ratela hobane ha o ye kwana ha moya o ya kwana ha o tsamaye lona. Hobane o tsitsitse o eme mo o emeng teng. Nthong ya hao. Hallelujah.
ba bang ba tla re ba o fela o ntse tsitsitse nthong ya hao. Ai maine. Ba re ba ngapisa Leshano social media o ntse tsitsitse nthong ya hao. Ai. Ba re ba bolella ba bang metswalle ya hao re tse o ntse tsitsitse nthong ya hao. O eme. Momamedi tsitse nthong ya hao ha ba ka ba bona Leshano tsitse nthong ya hao. Hallelujah. Ka ba ya tloha nthong ya hao Shadrake, Meshake le Abednego. Yes. Ntate Motaung ha se mabitso a bona. Ke mabitso a ba fuweng, mabitso a ba tlohileng le bona Jerusalema. A ntsa le teng. Jwale ba batla mokgwa wa hore ba ka ba tshwara. Hallelujah. O tla bona na ho etsahalang Ntate Motaung. Oh yes. Ke mana ya borobedi. Ka nako eo. Ka nako eo ka 2003. Bakalde ba bang ba atamela ba qosa Bajuda. Ka nako eo. Ka nako eo ba ba qosa. Ntate Motaung yena le batho ba qosang ke ba ba atametseng. Ka nako eo. Ka nako eo ha o na le ntho e etsahalang ba qoswa ke batho ba ba atametseng. Bakalde ba bang ba ba atametseng o qoswa ke motho eo mo atametseng. Ai Ntate ma. Motaung nako tse ding re lematswa ke bona batho ba re atametseng. Aya re lematswa ke bona. Ntho tse rona di ntshwa ke batho ba re atametseng. Nako tse ding lona lesenana le tloga batho ba re atametseng hobane ba batla ho senya bophelo ba rona. Bona ba re atametseng. Bona ba re atametse matlana ka o dumedise ba o fehage ho na le ba bang ka hare ho bona. Ka nako eo. Bebele re ka nako eo Bakalde ba bang ba ba atamela ba ba qosa. Ntate Motaung bebele ha e qala re ka nako eo Hallelujah. re ka nna ra sebedisa maemo a rona moo. Yes. Bophelo ha bo ntlafala ba atamela. Ba atamela. Dintho tsa hao ha di loka ka qala re qosa. Ba atamela. Ba kona ka tsona ba ntse ba thoto ha ona ntho ba e buang. Empa ka nako eo dintho di qalang ho tsamaya ha ke tsebe na ho ba le motho a dintho di mo atshehela. Yes. Jwale so bona le ntho e fosahetseng eo e etsang. Yes maine. Ha ke tsebe hobaneng ha dintho tsa hao di loka o tshwanetse be le hore ho na le ntho eo Ntate Motaung ba ka ba o nnetang ka yona. Amen. Hallelujah. Ka nako yona eo Ka nako yona eo. bakalde ba bang ba atamela. Bakalde ba bang ba atamela ba qosa Bajuda. Ba atamela. Ba atamela. Ba haufi le bona. Ntate Motaung yena lo ba atamelang ha se tsona. Ba atamelang ho na le ba atamelang hobane ba batla ho lematsa. Re itumetse Ba ba atamela. yes. Utlwa ba re Ntate Motaung ba re ho morena Nebukadnezar. Ba re ba bua ba re o morena Nebukadnezar morena phela ka o sa inkae. Ke ba tseba ba le jwalo ha ba tsaka Leshano Ntate Motaung. Hallelujah. Ke ba tseba ba le jwalo ha ba tlotla nnetsa. Ke ba tseba ba le jwalo ha ba tlotla eselletsa. Ke ba tseba ba le jwalo. Moramaina ko e tshwara hanyane Ho re sa inkae. ha ko e tshwara hanyane re ye mabenkeleng ha ko e tshwara hanyane fela re tle re ye mabenkeleng o mo mamedi molaetsa o matla molaetsa o matla ke itse wena lenaneo lena le tla o makatsa ha hona lenaneo le leng le tshwanang le lena le ikgethileng jwalo ka lena le special e jwalo ka ka nako eo bakalde ba bang ba atamela ba ba qosa a watamela motho a thoa tseba hore o batla o ratla reng ka wena. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Ke tse wena jwale re tswela pele re a kakata le ntate moruti Maine baba atamela baba atamela ka nako e kore
baba atamela khuri motho hey ntate Maine ba atamela ntate Motang ha ba atamela yeah ona le ntwe ba batlang e ba batlang ho etsa ha ba atamele fela ntate Motang ha ke tsebe ka mona ka mo sopotile ka teng ku tla o hlakile jalo ka metsi a sediba ke hlakile ntate re kakate ntate Motang ha ba atamela ba se ba ya ho morena ba le morena phela ka ho sa eng kae jale bibeleng ya Mosotho re motho a jwalo ke ngwai sengwa ya morena ko kakata mofukeng kakata morena o nthate ke le mo hona le ba ratang ho ratwa ka mabitso a batho ai hona le ba ratang ho ratwa ka maphelo a batho ke ba tseba ntate Motang ha ba kataba ba sa ba re temaneng ya leshome morena o beile taelo ya hore e mong le e mong ya utlwa modumo wa trompeta le phala le harepa le sambuke le pelasterione le sinfonia ai di diletsa kaofela ba khumame Maine morena ke ho tsholo jwalo morena o itse ha di letswa di lla batho ba khumame kaofela ba khumame kaofela ntate Motang ke taelo ya morena amen ke mana le shumele metsemedi re jwale hona le banna baba Juda ba ho ba beileng ho busa dinaha tse ka mathoko bo Shadrake le Meshake le Abednego ha ba re letho ka wena morena ntate Motang wa tseba ba le difate o yes ke ba hlabang ke portfolio yo bo Shadrake ba ikakatshetseng oh yeah ntho ba utlwisang bohloko ke ho ba ntho e dutseng hodima bo Shadrake ha ya dula hodima bona oh yeah ba ke re ho itswa batho ba khumame kaofela ke na le bothata temaneng ena eba ha e tswela pele sere ntate Motaung e re ha ba re letho ka wena morena ha ba re letho ka wena morena ha ba sebeletse medimo ya hao bua hle ha ba khumame pela setshwantsho sa Khauta seo se emisitseng ke kopang ke emise hona mo jalo ka moruti nke ke hlopholle temana le 12 taelo itse batho ba khumame ba ba bone jwang ba ba bone jwang ntate Motang hobane ho itswe batho ba khumame bona ha ba khumama ke ba ba bone jwang nako tse ding rata ho supa batho ka menwana re be re ba ahlole re na le diphoso tsa rona ba ba bone jwang hobane ho thwe batho ba khumame ho itswe batho kaofela ba khumame bona ha ba khumama batho ba tshwanetseng ko ya mollong ke bona yes Maine ntate Motang ba tseba ho ahlola empaneng ba tshaba ho ahlolwa ba ba bone jwang hobane ba itse motho statement se tlang o sisinya radio seng hona bua Maine kakate re lebelo re matha lebelo jalo ka Usain Bolt re lebelo ho ahlola batho ba bang empa ha o tloha ho rona re ananya diphoso tsa rona ha re di bone re bona diphoso tsa batho ba bang ntate Motang ba bolella morena ba re morena ba ba khumama potsa go re na o ba bone jwang ba ba bone jwang hore ha ba khumama wa tseba ntate Motang o utlwile ntse ba bua ka wena ba re wena o itseng amen wena o itseng o ile wa thola fela wa pompala jalo ka popi e kentseng diaparo ya mabenkeleng ya re tla fumana dipopi di beuwe bua nnete ha o ka ba pompala le wena o ile wa tshela spice hallelujah jalo so hla o itlhatswa ho ntate Motang o ntate Maine wena o itseng ntate Motang bona Leshano na le jwang
le etsa hore monga lona ba lle he Leshano bana motho ditlhapha di tswa o bo mo femetsi a nna budula na a thinyana bua Leshano o ba bone jwang go ba bone jwang a thinyane go itswe le khumame o ba bone jwang hobane o no tlamile be le wena o khumame ka nako ye ntate Motaung ke shebile nako re tshwanetse re etse thapelo mo mamedi ha re a iqeta taba ena ha re a iqeta re a iqeta re tlo khutlela ho yona hona le taba tse ngata tse ke tshwanetseng ke dintshe ka haro bebele O tlamehile ka bitso la morena Jesu modimo wa ka go thuse maleme a rona hore a bue nnete ha e batle hore we nahane ke nnete hallelujah ebile ha e hloke hore o e tshele dinoko ntate re fe pelo ya hao re lemaditse maphelo a mangata hallelujah ba bang re qeta ho lematsa maphelo e ba re ne re mpa re etsa moswaso ntate a ko re thuse hle hore ka jeno lena re be le nnete ka lebitso la morena Jesu Kriste amen moruti maine bekeng e tlang re tswela pele ka taba ena ntate Motaung re tswela pele ka yona o bane hona le taba tse ngata tse modimo a re tshwarisitseng tsona dingata Mofokeng hona le ntho nngwe ke tlo e bua bekeng e tlang e kgolo e kana ha ke qeta bekeng ya mela studio e bue ntate wa bekeng e tlang ke a e hloka taba ye ke tlo bua ntho e kgolo momamedi a ska ba suta ke tlo bua ntho e kgolo e ka ha qeta ho e bua ntate Motaung ke tla kopa me manini nyokong ha qeta ho e bua ke tlo e moyeng a re fe modimo sebaka e tse mosebetsi ke a leboha Mofokeng wa ka ke a leboha moruti maine mo mamedi lenaneo lena bekeng e tlang le teng hape